Wb twb rho tau ib hnab nrad los txog ntawm no tom peb pawg loj tshaj plaws no thiab na. Ib hnab no twb ntim tsis tag, txawm ntim rau tus kwv xeeb tiam ib qab xeeb tiam thiab. Cov no mas rov qab tiag li. Txhais cov nplooj mus rho lawm. Ywg, rov qab tiag tiag li na, kwv tij na, ntau tshaj plaws li na. Cov no mas ntau tshaj plaws ne. Pab no nkauj kawg yog. Ib lub tib lub, cuag li ib lub kaus pab no. Ntau heev na. Tau hnab ib hnab puv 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 puv. Tus kwv xeeb tiam, tus kwv ris ib qab xeeb tiam thiab. Mas txawm los pom ib co no thiab, tag kis twb rho tau ib co tom tsev thiab. Txawm rau koj xeeb tiam hab no puv dhau ntim tsis tag. Yog rho na. Qab tshaj plaws li. Ntau heev na, kwv tij na. Ntau tshaj plaws na. Zoo rho, cov no loj, cov no zoo nkauj, rho no nrov. Yog ntxim qab tshaj plaws li. Rho tag no. Loj kawg yog. Ua leej no mas cov no loj tiag no, no. Coob a. Coob coob cov no tsaum peb no ib pluag kuj yeem na. Loj heev na. Loj tshaj plaws, ntau tshaj plaws li na. Hnub no wb yos haj tsho xwb los cuag li hmoov yos teb laug qaib xwb. Cuag li mus yos teb laug qaib xwb hnub no. Ntau na, zaum no txheeb tiam ib txheeb tiam puv tuaj thiab na, ntim tsis tag tuaj thiab na, tsis paub hais li na. Rho tag cov no mas ntau tshaj, txheeb tiam ntim tsis tag os. Cov no tuaj ib pawg. Tsheb los tag kis tuaj ib rho ib co tod thiab na. Tsis tag li, ntau tshaj li. Dawb paug pawg no. Pawg no ntshe tsuag zoo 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 kub piam li. Ntau tshaj na.